look fi Mama Ruthie. Yeah, man, a go and test di shrimp dem prostate. Yeah. A go and see if dem fit or dem nuh fit. Yeah, man. Dem a shrimp look like dem raise dem inna pan. How dem big? Dem monstrous. So I come to get my cake. The 60th birthday MW cake. Pretty girl, yeah. Hello, yeah, man. Cake today. So my friend introduced me to this place, so we just a go see if she can bake, because that's the name of the place. She what? Sheila's. So, yeah, all right. We don't know. So let we see how the cake look like now. Come here, we at the moment of truth. We are waiting. Dumpling inna trouble, 'cause anyway Dumpling fi find a BMW cake, a coulda up underneath him. Him haffi find a BMW cake. Because this is not just no normal cake, you know. This is the big man cake. So if Dumpling inna big trouble. We see no, she nervous, you see. Dem do it, dem do it, dem do it, dem do it. Dumpling, right? Yeah, dem do it, dem do it. Right? Right. Salo, what you think? I think it's okay. Right? Anything okay? Once it is good, tell her when you. No worries. Positivity. Positivity. No, we don't have no positive, nothing thing positive. No worries. So you're back at Mama Ruthie again. No, you can't forget me. I'm back at Mama Ruthie again. Mama Ruthie again. We go look fi Mama Ruthie. Sarsaparilla. Sarsaparilla is also one thing that I love your tongue. When the girl, yeah. Wow. Coconut oil. You have it in a plastic bottle? You want the boil one? Nice. That's the one that nice and hot. It's nice. Smell it. What is that? 20, hello, 21 herbs. Good for high blood pressure. Yes, brother. Yes, brother. So let mi see, chew fi mi finger dem now. Eh? No, this is our pepper shrimp. So rub it in, no? Shove it in. No, mi haffi put on gloves. I think they will joke you. You don't have no gloves? Mm-mm. Why? Put on gloves, man. You have to rub them in properly. And then rub it in a while. You have to rub it in. Massage it in, man. Don't rub it, don't rub it in my hand, man. That's what mi tell yuh, seh yuh can't do it 'cause dem big. So yuh nah work. On vacation. Yuh still, but how long, how much week now yuh still deh pon vacation? Vacation. How long yuh stay? A nuh vacation that, a nuh vacation that. Mi tell yuh, a staycation. A staycation, dem a stay far from the work. Dem a stay far, a Jinal. Yeah. Okay. Hey, well, okay, wait a minute. What they do? What? Gee, yuh coulda give away mother, yeah. Yuh can't make dem watch that video. Edit that part out. Edit out. Yeah. Need some gloves up, you know. What? A so far unu gone? Unu deh pon top a things, man. You have, you know, no, complete that, sir. Complete it. Yeah, you put money? Mi put some money. There must be a seasoning, no? Yeah, for the dada. Yes. The phone? Yeah. You not even know. Call your brother and tell him seh, you know, no Maggi. Phone left in the car. You know, no Maggi. Hmm? You know, no Maggi. No. Tell Salo fi call him. Salo, call Junior. Call Junior and tell him seh mi phone inna di car. Mi not even know where it drop. It coulda drop inna di side a di. Aye, yeah, it's near. No, shrimp a big like bad man, mi nuh like dem big, yuh know. Mi like dem likkle bit, dem can just A Costco mi buy it, yuh know. Throw up everything. A nuh Walmart mi buy dem, a Costco inna di wholesale. Hey, yuh know seh mi used to go Alaska. Hey, yuh know seh mi used to go, when mi used to go Alaska, mi used to go Costco. Costco used to sell all clothes in it. Clothes. And dem seh, "Have a Costco clothes." Yeah, yeah. And Costco cheap. 3 miles we gotta get. Mi can't even look mi. Hey, yuh talk bout dat. Mi go one place in Atlanta, mi nuh know seh yuh have place weh bus nuh run. Then a nuh bus route. No, no, mi nuh. Mi haffi walk go work, and mi seh, one man lef di gate wide open, and some dog tall like mi rush mi. Hey, mi seh, mi nuh seh so mi fast. Yeah, mi. Dog dem run mi down fi a bus. A yuh hot. See, it's the right thing, man. Mi nah do it. Dat, mi nah live certain places. Dat tape? Long time. That one a rape. That one a rape. Yeah, the man I tell them before the night, yeah. Ain't nothing wrong with that. Yes, peeps. How about that? Tell the camera. Ah. Yes, peeps, we a give dem di pepper shrimps. Pepper shrimps we a prepare, yuh know. Yeah, so it start, yeah, man. Yeah. Yeah, man, a go and test di shrimp dem prostate. Yeah. A go and see if dem fit or dem nuh fit, yeah, man. Yeah, man, test dem prostate. All right. Him, weh di chicken Lawry's? Yuh have one chicken Lawry's? Give mi. Yeah, see, that's all. Ah, dem bring two, well, two Heineken beer. And him seh dem two inna di car. Sprinkle it fi mi, G. I'm looking decent. I'm not sure in it. Dem bring two cold Heineken beer. And look, and him phone inna di car, man, and him eat man phone here, so. Wake up everybody. Alright, turn over this one here. You wait. Right away. Fish him out there, bro. Alright, Dream, I go start. Yeah, give one more wait. Taste it. Ah! Pepper start already, and mi nuh cut up no pepper in it. When I season, I mean pepper. Di red season, I mean pepper, pepper, cayenne pepper. Weh deh? Jamaican one. Come, sprinkle some more pan it. Wait, now mi a put one something pan it. Wait, deh one something name fi mek di color change to red. Paprika. No paprika, zazami. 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 Ah, yuh haffi sprinkle dem, yuh know, 'cause mi hand dirty, yuh know. It a record, 'cause there's a record. Thank the Lord. Thank the Lord. Yeah, right there, so. All right. See there. Then, but I can't see shrimps. Wait, let me fix it. Not everything. Ah, this name that. I see that salt, yuh know. That's what I'm saying. It's salt, but we eat a nice color. One we do, or one and a half? What it is? No. Salt. Alright, Ma Sazan. Sazan. Ma Sazan. Yuh haffi Sazan him. Yeah, Sazan. Yeah, okay. Foreign season, Jamaican season we use to. So yuh want di pepper dem cut now? No, dat dem is saute inna di pot wid di onion. Di pepper? Di pepper, and then yuh throw di shrimp on top of it. So yuh want dem cut up? Eh? Yeah, we wait for some. Yuh think di pepper and onion a bwoy fi cut it, but yeah. Mi seh, mi nuh know why pepper haffi, no matter what yuh do. Di pepper, no, di pepper bun. Di onion. How yuh turn weh yuh face? Cut it under water. Oh, under water. Yeah, cut it under water. Cut it under water. Like yuh get one container and put di water in it. Inna movie, yuh know, so dem people dem cry. Now when dem want dem fi cry quick, dem just put di onion underneath dem eye and then dem cry. And dem want dem sneeze, dem put black pepper. Hey, black pepper wicked, yeah? Yeah, man. If yuh put black pepper in yuh nose and yuh nuh sneeze, something wrong wid yuh. Yeah, black pepper. Yuh want see one doctor. Yes, and mi almost lef yuh a road. What yuh mean, yuh almost lef yuh a road? What dat mean? Yeah, we could have no space, so we don't lef yuh a road. Right deh so. Right, right. What kind of good dem want no food cook today? Right, brother? Dem don't want no food cook today. By God, one somebody woulda cook for di birthday man. Salo, yuh lucky yuh coming up. I just said, all rice cooker deh, yeah. Yeah, see dem a buy. Wow, yuh cutting board? Yeah, one cutting board deh, yeah. Fine, yuh give mi, man. Mi can't use it. No, last night we use this ladder. Mi can't cook nothing, look. Mi can't cook nothing in my hand. One of the little one deh, last time mi mek we lost it. Mi mek we lost it because mi nuh able, 'cause dem count everything in here. Everything. Weh yuh a cut up now? Pepper, yuh seh yuh want pepper. Yeah, how yuh want di onion dem cut? Tell mi, yuh know. Yuh can chop dem up. Let mi chop up. Chop up. Yuh don't want too much pepper, no, yuh don't want kill di people dem. Yuh want eat shrimp, yuh don't want eat pepper. 'Cause yuh can't turn like di people when dem a eat, dem a go so sad. Watch out, man, all di seed dem a man a put in deh, nuh, Slada. I say everywhere. Mi see yuh. Yuh see yuh damn eyelash a grow inna yuh eye. I say everywhere. Yuh see how mi, yuh kill mi seh mi cut up di pepper? Yuh taste some pepper? No, not a pepper never inna it. All right. Yeah. Di pepper only hot and then dem nuh good. Yuh hear weh name? Look, smell it, man. Smell like tomato, Slada. Yuh seh smell it? Weh shrimp name? Pepper shrimp. Good. Okay. And then a sweet pepper, hot pepper. Right deh, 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 deh. Right deh, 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 deh. Pepper smell nice, man. Pepper smell nice. No man, nuh put nothing. Jesus, God. Alright. Well, I didn't know taste when it, it should got some. Jesus Christ, yuh wicked to di people dem. Unu a go hell. Memba, oi. See, a di chef, sir. Nah. A di yellow pepper dem strong, so yuh know, one, yuh know. Green one, yuh kinda anyhow. Come, G, put on di pot now. Put on di pot now. Saute dem. Saute? Yeah, yeah, big pot can saute dem. Yuh fi go use one of dem deh. Well, but di big one inna di pot, di one dem. Mi have a big Dutch inna di car. Okay, then I will. Junior got di car. Mi carry fi fry chicken. Yeah, yuh haffi cut up dem, yuh season and season fish. Season fish before we left. Can sprinkle pon di same way and rub it up with spoon? No. Yuh a rub dem in one one? Yeah, so Jamaican style, not di American way. Okay. Mi go core dem, mi core dem. Memba di American stuff dem nuh dat tasty, yuh know, yuh haffi make sure. Dem a shrimp look like air raise dem inna pan. How dem big? Monstrous restaurant. More shrimp raise inna pan, yuh know, except if yuh catch di janga dem out inna, yeah, inna river, inna river. Yeah, a shrimp, what all di one dem weh dem sell a Rainforest. If yuh read di bag, I see. A farm raise. Yuh think shrimp easy fi catch if yuh left dem out inna river? Yuh think a easy thing fi catch? Janga. A night time dem catch janga, yuh know, di best time fi catch janga. When di light catch dem, dem nuh move, yuh know. When di light go up on dem, dem nuh move, yuh know. Oh, once di light touch dem, dem nuh move? Okay. Dem freeze like a reindeer inna headlight. So dem go deh wid di light and then, oh, oh. Nothing suddenly I start cook. No, sir. Yes, peeps, see deh. Yeah, we a sort it out. Yeah, man, we a shut up di pepper shrimp. We a make pepper shrimp. We a go fry some fish, and then later on, unu a go see the main cooking. The main cooking, because today is the, what I call it now? The yard. The yard man birthday. One Yardie birthday. So don't forget to like, share, and subscribe to the page. Yuh know seh a One Yardie. That's it. Make a comment, like it, and subscribe. It's free. Yeah. It don't cost a dollar. Just subscribe to the page. Yeah. It nah cost yuh nothing. Yeah. When mi seh subscribe, yuh know, mean seh yuh haffi pay, yuh know. Yuh just subscribe to the page. Yeah. Yuh watch it, comment, whether yuh like it, the video or not, still comment. Yeah. Yuh know, let us know what we a do wrong, and then we can fix it. So again, One Yardie. Right deh, deh so. Not Two Yardie. I'm telling you, Jamaica, land of beauty. Jamaica one nice place, yuh know. Jamaica nice. People just a mash up the country. Just a mash up the country. I mean, I know why would you destroy your country, then you say the government? Why? I know the government a do it, and you. You don't know how I go now. How yuh think seh Jamaica people dem so unruly? Remember dem used to catch the unruly slave, dem can't come. A true. A true. Fi punishment, yuh know. Yeah, man. So it kinda like it just rub off pon dem. Yeah. Di rebellious slave dem. Yeah, man. It kinda like it just rub off pon Yeah, man, but yuh a complain seh di country dis. Anything, Jamaica nuh have money like foreign, like America. Let us clear. Because wi nuh have as much people a work fi pay so much tax. Because weh unu nuh know, a tax run country. And wi nuh pay dat much tax down yah fi run, fi government do. And dis and nothing nuh free inna America. School nuh free because anybody who own house, yuh know, a dem pay fi di pickney dem go a school, yuh know. One thing free inna America. What is that? Deportation. Deportation. Yuh nuh haffi pay fi fly pon di big, dem call it di C4 plane dem, di war plane dem. A true dat. Free, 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 dem a put yuh pon it and carry. Free, free of cost, no charge. Free of cost. No charge. Yuh don't pay for deportation. So mek dem tan deh nuh think seh America. America nuh easy. One bedroom a $1,800. What? One bedroom apartment. Show mi US? US. And if yuh can have yuh yard and go plant two ackee and two breadfruit inna it, and yuh, mi seh if yuh hungry, yuh can go roast one breadfruit and eat it. A who mi tell one time seh dem need fi come back home 'cause breadfruit a fit a Jamaica. Exactly. Every time yuh call him America, him never have money. Exactly. Dem nuh have, a true. And mi seh, man, come here, man. A true, yuh nuh lie, him a tell. A true. A true. A whole heap a people a go a foreign a tell lie. Yeah, if yuh go deh go work like pon farm work and yuh come back wid yuh money, yeah. Hey, yuh know seh mi know man go a foreign go rent chain. Chain. What is chain? Gold chain, necklace. Rent it? Yes. Mi nuh know seh rent chain a foreign. Come a Jamaica come show off. Oh yeah, man, him pawn it. And then when him go, him tek him money, and when him go back, him pay back. A all a ting dem wait pon pardner money, tax return, and then come yah come gwaan like a dem a live, dem have it, and some a dem, if yuh see weh dem live, under house bottom. Alright, see dat G, wi don't have money. Right deh so. A di pot wi a wait pon now. And Juna got di car. Di pot wi a wait pon. Born yardie style wi a go now, yeah? Yeah, a yardie. Nuh because wi live abroad, wi can't go, wi a yardie, wi nuh change. A yardie come twice a year. Twice, three time, four time. Three, four. And wi nuh play. Wi nuh have no fear. A Jamaica mi come from. See deh? Right deh so. Jamaica mi come from. Mi can't go a different man country go claim it. But mi go seh, oh, I'm not coming back to my country. When Trump hold unu and send unu back, nuh come back. Nuff a dem nuh waan come back. And dem, di whole a dem, because whether yuh citizen or not, your citizen can be revoked. Yuh feel di air? Di difference? But yuh think di banana inna di pot already? A joke ting, a joke pot a cook. No, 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 sir, no, outside. Outside with no fear. What is that, man? Reggae blend. What the hell is this? Yo, a yard man ting dat. Huh? Smell dat. A yard man ting dat. Yeah, try it pon di fish then. Yo, yuh can't buy dat down here, yuh know. A yardie own dat America. Listen to mi, a Spice Jamaica dat, yuh know. So why dem a put Jamaican flag pon it now? A Jamaican blend, a Jamaican company, a straight yard man. And dem make, yuh know him story? Him story seh, yuh know, him tell him mother seh him a go get rich when him come America. Him mother laugh. And di man is a multi-millionaire right now. Really, dem a season, eh? Yeah, 'cause a it him start him business. So him haffi put American flag pon it, 'cause, yuh know. No, him a tell yuh seh a Jamaican blend. Yuh see, no, have no yard man ting, yeah. Big up yuhself, Spice Jamaica. Big up yuhself, respect. Not to mi like mi. It's not a Jamaican company, and yuh nuh fi use Maggi, 'cause Maggi have. Aye, remember seh yuh just seh if yuh nuh born inna America, yuh not a what? But it, so if yuh nuh make a Jamaica, yuh can't authentic. Yuh can't, but yuh can't be a Jamaican. Yeah, yuh haffi make a Jamaica. Yuh can't authentic if yuh nuh make a. Yuh can't tell Spice Jamaica dat. Yeah, mi. Yuh can't tell Spice Jamaica. Better nuff a product dem a use nuh come from Jamaica. Yuh can't tell Spice Jamaica. A yard man ting dat. Alright, fish time now. Yuh see seh mi a lick shot, mi nuh come have kin teeth laugh and show go, mi nuh. Work mi deh pon, yuh know. Deh pon di work. Yeah, I mean, work mi deh pon, yuh know. A yard man ting mi seh. Yeah, work wi deh pon, yuh see wah a gwaan? A yard man. No, wi haffi wash dem off. Why? Wi wait fi di vinegar, yeah. Vinegar. Yeah, fi di vinegar. Oh, dem nuh think I wash already. No. A beginner, mi tell yuh, old, old, yuh know, because Weh name? Weh? Eh? Weh name? Big bitch. No, weh something name weh have? Vinegar. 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 Seh vinegar. Vinegar. That is a spotty. Beginner. Yeah, look at mi fish, yuh see? Dem deh fi house. Yes, mi go and go nyam. So weh chicken dem deh mi season up last night? Yuh know deh, I seh di five chicken. Mi season dem, man. Yeah, yeah, yeah. But unu fi buy plastic bag, unu fi buy, unu want some 10 pound bag, unu put dem inna. Unu this over fish, fish. How unu get out a fish, man? Protein. Dem chicken and beef nuh get protein. Yeah, I can't get two big fish here in Brazil, man. Di Brazil. Yeah, man, I want two fat fish. I need bag of fish, man. And him nuh want di seasoning go pon it, him haffi blend it. I know, fry, yuh nuh want see onion and stuff pon it, yuh know. A fry fish, a fry. It's not gonna. Yeah, yuh haffi steam some fish. Enough steam. Him like when dem. Yeah, fry paper. Yeah, fry paper. Well, dem fish a nuh mek fi dem, yeah. So, yeah, did you know? Did you know? I'm gonna teach you something. It's a big, big man that sit down. Excuse me. Sit down and bust bubble. Excuse me, I'm gonna teach you something. Did you know you can use salt and wash the fishes to get rid of the rawness? Yes. Instead of vinegar? Yes, I do know. You throw a lot of salt in the water and wash it. And you get rid of the rawness just like the vinegar. All right, give mi back that one deh. Oh, see, can't come. Give him one snapper, 'cause seh him a dapper. Dem a snapper that? We want deal with it proper. A hard snapper that, yeah, a hard snapper, yeah. This a the same thing, this a the same size. No. Yuh know nothing bigger? Mi nuh treat man, yuh know. Yuh nuh treat man? A one man mi treat. A cheat? Cheat man. Oh, yuh cheat. Him seh cheat, him cheat. A one man yuh cheat man. One man mi cheat. Mi nuh tek care of man. Yuh tek it from mi. I don't know what is, yuh can't come give mi. Yeah, a so dem stay, mi a tell yuh seh a so dem stay. Eh? Put dem inna one. Mi a tell yuh seh a dem nuh did deh. Mi want put dem a separate. Mi want put dem a separate. Mi nuh want put dem inna di fryer. Yuh nuh care about money. Let mi change it. Yeah, yuh know dem a place a deh, my boy. Tourist price. A tourist price dem sell down and sell. Where yuh come from? A tourist price dem sell. Dem know seh a very rare Jamaica, and Jamaica nuh come as a gun tan deh. No, no. Yuh know why mi seh no? Yesterday, him send mi a store and a 5,000 and him give mi fi dat. 5,000 Jamaican dollar. Yeah. Mi ask him seh if him know weh it deh. 5,000 dollar how much? How much? 5,000 about 35 dollar. 35 dollar. Ask him if him can spend 35 inna America and buy nothing. Ask him. Ask him, because inna di market, and that we are, we are compare. Inna market alone, a 10 grand mi spend inna di market alone yesterday. So the more I wash my fish. Yuh understand mi, big man? So yuh talk to yuh brother. Hello, hello. Look yuh brother. Talk to yuh brother. Go on, go on, peel it, fella. Go on, peel it. Yeah, man. Go, G, have that. So tek out two fish out of the present. See one nice thing, girl. Yuh spending money, ah, bro. One nice thing. Tek one nice one. Spend it, somebody a go spend it fi yuh. All right, then. Yuh done. Spend what? If it, which money? Spend the money, ah, bro, now. Spend it where? Yeah, but what? Weh yuh save it for? No, dem want di man kids. What kids? Pickney fi have dem own. Di mother have, father have, this the child that have his own. Yes, but di child never. And di pickney dem come fight over it. Yeah, di child never ask yuh to come here. Yuh went and interfere with it. When di pickney reach a certain age, yuh nuh responsible fi dem no more. Yuh understand mi? Pickney must tek care of mi. If dem have it. Yeah, yeah, put it. So when mi work, haffi tek care of mi. That mentality weh Jamaican have bout unu a build. How much a unu build big house and dem and dead lef it? And di pickney dem nuh want. All if yuh nuh build no house. Di pickney dem nuh All if yuh nuh build no house, yuh dead. And di money, when I know, a di boyfriend, if yuh married, yuh know, a di boyfriend spend di money, yuh know, and if yuh married, if yuh, I seh di husband a spend di money. So yuh have to provide for yuh kids. So no, mi nah provide. A di old-fashioned way. No, yuh can't watch that. That no, no, a di old-fashioned way. Yuh see, yuh have a insurance. What yuh do, yuh get a life insurance. Yeah. And yuh invest in di life insurance. And weh pickney a do? And listen, listen, listen to mi. Well, then now if yuh come, when yuh married, yuh know, a yuh supposed to provide fi him daughter, and now yuh supposed to provide fi Mi a miss yuh, mi a miss yuh, mi nuh understand. Some a dem kill dem parents fi riches because unu have this mentality seh unu a lef fi pickney. So dem poison unu quick and unu a tek too long fi dead. No pickney can't poison mi, 'cause mi nuh nyam from him. Dem nyam from mi. A dem nyam from mi, mi nuh nyam from no damn pickney. Eh? No, no time fi poison yuh. Dem can mek flour, dumpling. So how dem a poison mi? Nobody go a di bank. Mi a tell unu right now, don't go a di bank, 'cause there's no money left there. Yuh nuh lef none? Mi have a life insurance, oh, worth over how much million. Unu tek it, if unu waan bury mi, unu nyam mi. That is generational wealth. The money that I work is to take care of me and me only. Thank you. No, yuh can't so selfish. And I rest mi, yuh hear mi seh? But follow. Mi seh, bwoy, I seh, yeah, shop up and stay. Yeah, yuh got shit in drawers. So if yuh go switch road, yuh pickney fi, yuh know, fi talk bout yuh buy pickney. Stop with the foolishness, man. What mi learn about generational wealth, that's Mi give my pickney dem everything. That's why God mek dem rich. Yuh see over plantation deh so, mi see man build big old house. A mi carry dem come. Pickney and grandpickney. Dem ain't ask fi come. After him dead. Not one go deh. Nobody nuh go deh. Give mi a money, mi a tek care of my pickney. Yes. We, yuh see, we haffi come go work hard 'cause we parents never tek care of we and set no foundation fi we. Mentality weh dem put inna our head. Yeah, can yuh work fi left come with pickney? How much money can yuh work? So why yuh cook rice and peas every Sunday and soup and stuff? Yuh go starve yuhself fi left money fi pickney? Okay. No, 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 no tradition. How much yuh put down fi pay dem? How much yuh put down fi pay dem? Mi a left every likkle thing weh mi have, man. All the old sound and the old, the two old pants and everything. Mi a left. Dem nuh sell dem. Yuh can't sell dem. Remember seh, hold on, remember seh Brad, Jack Ruby, dem left one sound give him son dem, yuh know. When dem, yuh see dem have it? When dem do it? Dem sell it, dem sell for man. Sell it. Yes. Yeah, at least dem left something weh him can sell. Him haffi go sell him bumper. And that, yuh seh, yuh know, yuh left yuh insurance, yuh life insurance money. Cash money. That a America, man. Life insurance money. A Jamaica life insurance. Life insurance money a Jamaica a triple and partner. It no matter what it is, what yuh have. Probably yuh can't even bury it. A what? I don't know. I'm a Aye, boy, backside. Hey, but people, most of the people dem here, one dem, dem nuh used to washing machine, yuh know, so mi a watch dem. When people dem used to washing machine? Mi nuh hear mi dem go mek this phone run over. And Maurice do not work on Sundays. What that mean? Mi can't call the electrician on Sundays. Come now, man, yuh want rat get inna yuh house, and mi seh rat bite out every wire out there. Yuh see all the copper wire? The rat through it like. Lucky dem catch yuh drawers dem. Yo, yuh seh rat tear every drawers, yuh tear every drawers inna yuh drawers. Yuh have to rewire yuh whole machine. A because I don't have no food inna yuh house, man. The food dry, yuh house dry. If food deh inna yuh house, yuh nuh buy it no wire. No time to buy it. Yuh think rat a sharpen teeth? Yeah. Wire haffi sharpen teeth. Yuh think rat a sharpen no teeth? No, for wire. When yuh want any food, yuh can nyam. A the car, a the car. Where vinegar deh? Where vinegar deh? But yuh can't peel banana slider, man. Man, peel banana ugly, man. Come here. Everything ugly. A one year ago, yuh know. But everything must come out. Mi tell yuh seh when yuh come fi have a crop, yuh will have problem. 'Cause yuh cook ugly food. So it will come out ugly. That's why yuh have problem when yuh go. Yes, sir. Yeah, man. Yuh have to skin, brother. The food is too ugly. Yuh put on the water fi banana. Yeah. Ready. It a boil. Tip likkle vinegar, yeah. Give mi likkle vinegar. Mi tip likkle vinegar. Vinegar. It a get banana, dem a get black. Man, big banana ugly, man. That's why yuh have problem when yuh go. Yes, man, yuh can't eat ugly food, man. Yuh go fi have a crop, yuh will have blockage of passage. How yuh vinegar? On the backside, this. I never buy the vinegar. Just yuh a comedian. Fi comedian, yuh a cook, yuh know. So weh yuh buy it fi so much money? Yo, good. Yuh nuh buy, yuh nuh get the girl back. Yuh buy no cigarette deh fi mi. Yuh nuh left that. Good thing my granny grow mi good, yuh know. Mi know seh yuh grandmother grow yuh. Granny teachings mi. Mi know seh yuh grandmother grow yuh. Yeah, yuh see mi miserable and Yes, mi did know. Yeah, yuh know. And that's only when mi born miserable to a grandparents grow dem. I grow good though. Damn good too. Mi nuh dead. And only when dem grow. Damn good growing. God, dem grow the mother and him is good teaching. Him grow the mother. Now, go get her, get her. Hey, David, I better seh him mother grow him granny. No, come, brother. Brother, brother. What a big man do, yuh know? Hey, that Jamaican seh big man a go. Come, be careful. Mi boy mother grow him granny, so she a get granny teaching. Who grow dem granny? Mi, fi her mother, Debbie mother grow him granny. No, sir. Who, oh, you mean? Oh, you know who grow biscuit? Where salt? This? This? A salt this? 'Cause no vinegar a come, mi nah sit down wait fi nothing, no, brother. It a get late, she a start reach down so and start do weh we a do. My granddaughter, my granddaughter, mi supper. Oh. And my pride and joy. Yuh left it, yuh left it, yuh left it fi granny. And mi give mi my grandbaby. My grandbaby gonna be a doctor and she's gonna take care of grandma. Oh, yeah? Mm-hmm. So dem seh till him get big and meet boyfriend. Fi get di elbow yuh. I mean, I tell yuh, people, and I wash off di heart early inna di morning. Right? Dem wash mi heart now. Dem, no, seh dem fi wash yuh heart. Come here. Dem fi wash him heart. Come here, mi heart a hurt mi. Yeah, dish it to mi one day. Gotta bust this to mi. Open this. Yeah, dish it to mi one day. Daddy, yuh fi take care of mi, yuh know, because when mi get big, yuh know, mi have to take care of mi. Nah let dem put inna no nursing home, yuh know, mi have to take care of mi. Take care of yuh. Mi seh, I seh, yuh seh no. Yuh seh dat no. Then yuh start get Toti and Toti sweet him. Forget bout yuh. But dat, dem have to press it. If it dey still. Yeah, dem still. Who this is Pressy? Who is Pressy? Di black man dem done play domino last night. So why mi get special treatment and mi nah get special treatment? Shaggy Boss. Mi have money and we don't have none. Oh, we broke. We broke and pauper. Poor and pauper. Okay, okay. So now mi understand. Mi have a million dollar apartment then. Oh, yeah, so we have to take care of di million dollar man. Yes, yeah, so maybe he can left mi inna di wing. And di man. Yuh think he can left mi inna di wing? Di same one of yuh rich friend go fi go buy. Mi rich friend. Ah! And she can't afford it. Boy, mi a tell yuh, yesterday, if yuh come, yuh know, so dem rather fit di description, though. Yuh think seh mi have a whole day, so what time now? Slap di banana dem gone inna pot it. Yeah, so now it's so low. Come in there. Hey, yuh see, Cross River work here, so. Yuh put salt inna di pot. Yuh know, di half side people living already. Mm-hmm. Yeah, man. Mm-hmm. Most of di front house dem, weh dem build inna first, most of dem people living inna dem. Yeah. Yuh see, when mi, yuh know, when mi want some coconut water stain, until mi go back home, every one a mi shirt dem stain. Yeah, man, yuh know dat, man. Never know. Yeah, man, it's stain, man. Come from Jamaica, yuh know. Yuh know dat clear Jamaica, when yuh come from here. Oh, yuh know dat Jamaica, jelly water stain. It never, all a mi shirt dem stain up. Well, that's too young, man. Too young. Yeah, from mi 17 now, because mi nuh twang, yuh know, from mi 17 in America. Hey, a one good thing, yuh know. A one good thing, yuh see, di type when yuh come here regular, all yuh chump hold yuh, yuh get fast, yuh know, that yuh don't know where yuh are going. Chump can't hold mi. Straight like a bow and arrow. Yuh know, chump can't do mi nothing. Chump can't do mi nothing. Mi a seh, yuh a resident? No, wait, no. Yuh a resident or yuh a citizen? Hear mi tell yuh something. Mi never, mi make sure walk di straight narrow inna America. Mi nuh lean so, yeah, and mi nuh bend so. But yuh just seh if yuh a nuh resident, no, resident, yuh can't get sent home. No, yuh can get sent home if felony. If yuh commit any felony. I am around America, man. Make sure yuh mash up. Yuh see weh him do, yuh know see weh him do dat yesterday? Di governor of one of di governors. Seh him nah sign it, and him tell yuh seh, no, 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 no grants for yuh. No grant for yuh. Right, look big and bold pon yuh ain't getting nothing. And now di man lick out seh him a be a dictator. Don't know who di dictator. Yeah, yeah, Russia him a par with, man. Russia dem a dictator, yuh know. Yeah. Yeah, dem a lick out pon him, seh dem a lick out pon him now. I seh di man bredda talk about him, him sorry seh Jamaica dem rule under Cuban law. Mi seh, hey, yuh under. I know, nuh seh dat, but America cannot. Mi nuh want Jamaica rule under no Cuban law. First of all, Trump never seh him a take over Jamaica. Dat a rumor, a lie dat. Nothing nuh go so. Second of all, under di British, him can't touch, can't come in as him like. Him haffi go through England fi come in. Yeah, 'cause remember when him seh want di oil, di British seh, yeah, we must sell. No, no, what's on, he never says that. It's somebody use a AI voice and put over fi him voice, and it wasn't him. You know this damn AI business. Who create dat sitten, man? Dem can't lock him up. Yo, yo, a one wicked something, yuh know, yuh know seh. Yeah, man, who create it? Him go a jail. Yo, a one wicked something, yuh know, it tell lie pon yuh, yuh know. Yeah, man, somebody weh create dat fi go a jail and dem thief too. No, dem will make a likkle man. Yuh see how dem put on di face pon di, and dem make him and di president. Di, what's she name? Di Mi see one man. Mi see one man a keep dance out there and make it flyers and a Trump advertising. All right. You need to come to Desert Eagle now. I said, "Look, we have to run." I mean, I laugh, I said, "Where yuh find Trump now, man?" But you know, say, hey, this is something to lie about people. One time dem use Kartel voice and sing one song and seh a Kartel sing it and it wasn't Kartel sing it. Yes, remember. Yeah, I want, you know, that's why I tell people you have to be careful what you watch on social media. Even the picture dem, if you look pon it, sometimes you can see seh there's a shadow. Shadow behind it. There you go. Yeah, that's how you get to know it. You know it different. You have to take notice and see the shadow behind it. But you can't tell some Jamaican that weh dem see pon social media laugh. A gospel. That's why Andrew only seh him a go sue unu fi definition of character. Who? Andrew seh him a go sue unu fi definition of character. Yeah, no, he needs to work on. Who, the batty boy, Andre Stevenson? Who yuh a talk? No, I can't remember him seh yuh a talk. Andre Stevenson. No, no, Goldie. Goldie, yeah. Mark Goldie. Mark Goldie used to talk a whole heap a crap bout him, and from him seh, first we be definition, you know, you nothing from him again. Mark Goldie is my idiot, man. A idiot that, man. Yuh can't tell Slado that. Yuh can't, no, Slado nuh like him, a lie. As much as him a PNP. Hello. Yuh ever hear dem seh, manners goes where manners come from? Idiot go where idiot come from. And him nuh read, him nuh drink. Him nuh drink. And him nuh rule over a party. Goldie, Mark Goldie. Yeah, him don't have a rule. Him don't have a rule over a party. Dem a do like push up, push him like a stick. Yeah, push him round and round. Yeah, yeah. No, but nuh promise, I push him round. I push him round and round. That's true, man. Yeah, some members of the other party. Yeah, mi nuh think him a leader. If you want to, no, mi nuh see him as a leader. Mi nuh see him as a leader. Him is a clown. A cop, you know, to me, dem just that coming like how dem just want Republican to win and that's it. No, he is a minister of finance. A him yuh fi go look for. Any money, mi tell people seh prime minister, even the president nuh have control. What things that Trump seh nah go through, you know? Unu know that, right? Yeah. Well, most of the manifest. No, none of it nah. Yuh see, Obama deport more people than Trump, but because Obama never brag about it, and that unu don't understand. Yeah, mi Google it, and yeah, mi find that fi true. Yeah, mi a tell yuh seh unu cannot listen to him, just want outdo. Him just want to do outdo Obama. Obama do. That's all. I want to love about Trump. Two genders I know. Yeah. Male and female. Hold on. No, let me clarify that. But I am a, wait, nothing is there to clarify. Listen to me. I am a Christian. You a Christian? Mi can't stop that. That a Sodom and Gomorrah. And no president can stop it. Nobody can stop that. The Bible says before his word pass, heaven and earth shall pass. Yeah, nobody can stop. So that if a that unu vote, dem vote fi him for, a big mistake. But yeah, why in a cabinet? So you will be a Christian? Hello, you will be a Christian? Trump. Yeah, that's what they. So that's what mi seh. It's just a play. It's just a persona. Dem a throw. Dem, that's what mi seh. I want transsexual. Yeah, exactly. Fi vice president a wear lipstick. So we cannot stand dem fi listen to. Oh, what that? A fight dem war, a fight. What dem a war? Oh, no, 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 no. Lord God, Maurice, no put the washing machine, the shoes in the washing machine. The amount of sun out a door and yuh put shoes in a dryer. I want to remember that, man. Hey, in fact, what we washing drawers in a kitchen sink? Man put in Clarks in a. No, we don't put Clarks. In Clarks in a washing machine. Brother. Man put in Clarks in a dryer, brother. We never see that yet. I kill you, I kill everything I come off of that. Everything, you know, I beat it, I beat the guy. Put the shoes dem out a door, man. And dry out the people and dry it out, brother. Clean it out. What a mad boy, man. Seh, Junior, yuh sure seh shoes can dry like, mi seh, one, mi seh, do fi yuh first. I mean, I don't know about it, so mi seh, do fi yuh first, you know. I mean, I watch him, you know, I watch him. Mi seh, we don't, yuh do fi yuh first, mi nah do mine. My man put in there, bloop, bloop, bloop. So yuh use him as a test, eh? Yeah, but we do a test, man. Mi seh, do fi yuh first, man. Up so put two people blanket in the machine. Two? Big old blanket. From him put in the machine, never work back. Yo, by that time yuh see machine, dem pan like yuh turn over. The one dem new. From him put dem in there, the machine nuh work back. I mean, yuh see like somebody on their fight there. Eh? I mean, I said, what? No, man, quick dry. No, I wouldn't buy a dryer. And dem live pon apartment building. Yeah, dem live pon apartment. 'Cause yuh know the dryer mash up yuh clothes, right? Yeah. Yeah, mash up yuh clothes. Like, really, mash up yuh clothes. That's funny. Julia, where you gonna wear it? No, I went up, him a drive away later. Use the iron and iron it. Use the iron and dry it. Put it back in the fridge. Why is it? Why is it? Fridge, fridge, that's why mommy said I love it. Yeah, that don't mean close back up. And it's about one drawer. And it's about one drawer. If you wash that and put it back in the fridge, no time that. Oh, I remember those days. Oh my God, that was the good days, right? No, man, yuh nuh like dem days, 'cause yuh just seh old time days we a living in. Yuh nuh like dem days deh. Yuh sure seh di dryer can dry shoes if yuh can get away? If yuh want other clothes in there, if yuh did have with other clothes, like mix up with, but yuh know, yuh can put your clothes in a What cloth, Junior? Mi a kurum, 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 hear mi. A Simba, yuh know, dem a fight. A wah dem nice deh. So mi seh, all right, then you test it first. You test the water. Simba, him nuh easy deh. Simba. Yuh set up di man. Eh? Weh yuh shoes? Yuh can't go, which shoes go with which clothes? Yeah, you that one. Mi seh, "Do fi yuh first." Mi seh, "Do fi yuh first, yuh know, let mi see." I mean, I watch yuh. Yuh need to exit di people dem room. Tek out all of a curabong, come and get to clean up di room. No, wash it like inna hospital. Man, yuh mash it up, yuh know. Go straighten up di room. And then wash di clocks. Di machine need to go on for di wash, brother. And then wash up di clocks. When yuh gonna fix di washing machine, so dem can't manage di washing machine? We don't think machine go for wash, it can't spin. Oh, Jesus, please. So yuh man try wash it out. Right, you wanna wash, brother. So weh yuh have it pon? Wash it pon. Yuh do pon wash, wash what? Hey, mi can't afford it, no, Brookie. Yuh hear weh mi name? GE. Okay. And a Chinese brand dat. A Japan brand dat. A wah? Man, yeah, man, I can't even do that, man. Brother, you got that. A Samsung, a Japanese, and it so expensive, it be a no Chinese, a Japanese. You ain't no easy at all, man. 'Cause yuh know Jamaican think everything a China. Some a it a Japanese and Koreanese. So, Judah, this is the Koreanese now. Yeah, the Koreanese in everything, I don't know. Koreanese in everything. Yuh know the Koreanese. Yeah, it's Koreanese. The country is Korea, and the people are Koreans. Where they get Koreanese? Yes, well, I put the word that there. So when you're half Chinese. Okay. So you gonna go right to the today? Yeah, no, tomato. And the tomato come yesterday? Yeah, put that up later. When you're half Chinese, half Jamaican, what they call them? No Blackanese. So, is she right? No, you're right. Indianese. Indianese. Jamaicanese. Jamaicanese. The American, the Jamaican, no, Jamaica, American, just Jamaica. We call them Jamaican. But yuh know seh everybody wanna call American. Yuh know seh American, all Panamanian American, right? Jamaica. Guyanese, hey, American. Yuh know see Mexico. Jamaica is part of the Americas. And Jamaican, we American too, right? Hey, yuh know see Mexico a sue Google. Of course. Change it sitting from Gulf of Mexico to Gulf of America. That pon dem Google map. Dem rude. Because the, no, again, let's get back to that. The president of the United States only have control over in the United States. He nuh have no say out of the United States. So then I seh, a him tell dem Google fi do. No, because Google want stay pon him good side, 'cause everybody afraid of him now. A Elon Musk own Google? Oh, I know Elon Musk. But dem seh no, yuh know seh all of the man dem weh him have round him have something to do with South African. And this man, mi a find out. A my phone? Wait a minute. Weh my phone? Alright, your phone. Huh? Mine a my phone. A so my phone ringing. A fi mi, man. A inna mi back pocket deh too, and mi a look fi it and can't find it. Wait. But as daylight, some man a drink, yuh know, I breakfast. Clean glass, yuh know, man. Eh, as daylight, so, yuh know, man. And that's why him a sleep as night come. No, that's why you sleep all night. No, no, last night, no, I see him come tonight. When mi come out this morning and look pon Junior, mi seh him look fishy. You look very fishy. Because a pink shorts with a lot of flowers on it. That look very fishy. You look, you look right, Junior. Junior, you know, mi have some old body shorts here, when mi nuh want, mi can carry come here. Because mi realize yuh like dem, boy. Yuh know, I didn't have Perry too. Watch out, watch out, watch out, you pass me. And he shirt, look at him bring up his shirt like a crop top. Yo, brother. Yeah, no crop top. Nah, brother. Something nuh look right with you, you know, brother. Man, move. Move. Call a man you want, no. Call Bull. The pussy a drum. Move. Him call Bull? Him call Bull and all, man. Move, man, brother, brother. Hello. Nastiness. Nastiness. No, that smell good. Nuh like American seasoning, man. That's why. Yuh nuh fi American seasoning down yah, nuh use down yah? No, man, wi nuh use no American seasoning. Then Maggi a wah? Maggi a nuh American. America, Maggi is not Jamaican. Dem build di pots a China. Read it. Read the back. Dem build di pots a China. Is Maggi Trinidadian company? Yeah, it's not Jamaican. What you mean? Caribbean. Yeah, but I don't think it was made for Trinidadian because Trinidadian food don't taste like Jamaican food. Watch your mouth. Stop it, stop it, Beenie Man. Go seh doubles. Watch your mouth. A dog nyam doubles. And then yuh kill him over there. Watch your mouth. Man, yuh can't go back. Man, yuh can't visit deh deh. Yuh better seh, yuh better seh. When mi can talk, because mi done gone Grenada. Mi, when mi did go Grenada, all mi eat was KFC and nothing else. And the breakfast, that's it. So yuh can't, all a dem food taste the same. What a Grenada? If yuh have curry chicken, it taste like curry goat. If yuh have curry goat, it taste like that. Mi nuh know. Mi, Smile. I see yuh pour some salt and seh, "Oh, bleep," a while ago. What happened? Too much salt? Jesus. Yuh know what? Put salt now. So yuh just have to wash out the whole a salt with the saltfish. Fly over there. Derwin, my people already. Yeah. Yuh crash it. Yuh crash it, yuh know. It a go to one side. That one a propeller, one side a propeller. Pull one, yeah. Why propeller broke? It look like one a dem. G, weh yuh a fry dem up, eh? Yuh a fry dem up, yeah? Easy, yuh have to carry, yuh have to pot. The only big fry. G, yuh mek it, yuh season fi mi? No, man. Wi nuh, memba seh wi dutchie nuh fi cook di shrimp, man. Yuh a waste time, yuh know. Tek out di dutchie out a car back fi mi. Lef di spoon dem in deh. Lef di spoon and di mandolin in deh. And di garbage bag. Di mandolin. Weh yuh mandolin? Sit down and foreign. Weh yuh mandolin? When yuh use to shred cabbage or shred anything fine, yuh just push it on it. And yuh, a mandolin in here. A nuh mandolin. Weh name? Weh name? A grater. A shredder. Grater. Or a shredder. Shredder. Not a shredder. Mandolin is the right name. Google it right now. Mandolin. Mandolin. That's the right name. A mandolin. Mandolin. That's the right name for it. That sound like Monterey. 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 But mi ask yuh, weh yuh call napkin? Weh yuh call napkin? No napkin? Sanitary napkin. No, sir. Sanitary napkin a woman put pon dem. But yuh know, so dem seh also mek do that, yuh go back to machine. No, sir, no, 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 can't do him bad. Yo, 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 why look like that stuff inna two fish belly, eh? Fi present. Mek yuh come, mek yuh put in deh for now. Can't tek yuh out, put in deh, man. Put in deh. Then yuh can't go in deh cold. No, man, 'cause yuh have to put in a fridge. No, man, no, yuh tek out, yuh put in a one plate. It mek it cool. Yeah, mek it cool. Because it a cook inside a di fridge, inside a di fish. Yeah, fish, yeah, mek it cool off. Yeah, fi cool. It a cook inside a di fish. Yeah, yuh know. That's why it hot. I ain't ready for that yet. Okay. But mek it cool in a little dish. So this one now. Alright, so dem a can go. Yeah, that? See mi ready to drop my bike? No. Do yuh ride bike too? It's alright. Yeah. One dog running a yuh see. Alright, I'm on. Junior, a dog running a yuh see, Junior? A rub it. A rub. A rub it, a dog, a rub it. It's a rum dog. It's a rum dog. Zimba, what happened, Zimba? You must have So, Zimba. So yuh name for him, It sound like yuh nuh do di rum ride. Eh? Yeah, do a rum ride. What's up, buddy? A rum ride. Don't even man, yuh want to see no dog. Which one di dog is? What yuh seh? Where dog is? Yuh seh dog and then a blood dog, that's your dog. Pepper to rice. Yuh know? And di rum nuh tell seh one dog. What pepper? This. Oh. Some a yuh season mi throw in deh. Which one? Yuh cut up season. Mi know. Like two a pepper deh, yuh know, fi shrimp, yuh know. What mi cut up is a just two likkle piece a scallion and a pear pepper. Chef, yuh dinner. Let's see. A young boy now, she a get up and cook give it. And dem she a cook give it. So, open your nose and sit down here. There's a food, it's a stove, eh? Turn up, yeah. Pass on him, please, please. Nice. Yeah, mi a seh mi a turn up di pepper. A pear pepper this, yuh know, look here, a pear pepper this, yuh know. Jesus, please, fire burn. So mek sure nuh water when unu eat di shrimp yah. Mi cyaan understand it, yuh know. When unu use di non-stick pot dem, dem nuh use di non-stick pot and non-stick, dem use regular spoon knife. No, no, no. Yuh know what? Unu read it on back later. Jamaicans, man. The Jamaicans. Jamaicans. That's a that. That's a that. La, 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 la. Well, I mean, yuh seh dumpling look like a when, what yuh seh? What? Dumpling feel like a when roach a lay egg. Nah, yuh seh dumpling look like when corn deh pon toe, right? Corn deh pon toe. I don't know name dem. Yeah, man, like you, like you, like you. Anyway, tek out some fi mi. When I start something, don't be a big and thick one. Yeah, we buy. Eh? Yuh do what? Big thick one, me a cook. I don't hear you. The machine start. I stop me, man, like stop, man, you stop. Let out the water out of it. You stop. Those are the good old days, right? So guys, this is sapote. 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 What dem call it? Dem call it black chocolate or No, dem call it mountain sap. I know And a mountain sap this yah. Sapote. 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 Is a fruit that grow in Jamaica, this one? How that taste? So weh yuh use it do? Jesus. Yeah, the bad man. Weh yuh use it do? This is die for. This done? This finish cook? You better say it's a die for. Oi. This finish cook? Yeah, yeah, just turn that down, right? Alright. So guys, yuh never had sapote? It's not native to Jamaica, but it do grow in Jamaica. No, man. But What is it? It is good for even Ready to eat, man? Lupus. Weh yuh eat it? The fruit weird. We never explain the fruit too. The fruit, it almost look like, it look like one big old star fruit. But your mother know, yuh know. Your mother know. Yeah. Oh, weh, it sweet, it sour, it Yeah, well, Everything. Tell what taste yuh have, Slado. Everything. Sweet, it sour, it bitter. Oh, because you say you have biscuit one time. Right. And So how it look so now? No, that one ripe. Ripe, I'm afraid. That one ripe. From the, So open up here. Nice. But I'm telling you, make the best one. Like, if you give it, eh? The best one. You pick them up, so. Share more food. I mean, like, I should see them in a, yeah, the banana. The inner, the, grow the fish dem. But still, I catch one of the seed, yuh know. The shrimp dem. The tree that grow. And that miss me. So I support it, I might eat this one taste. Stop. Pull up, pull up, Maurice. I support it, I support it. I support it. Star apple that. Star apple that, brother. Yes, so Lucian hand good. Him give mi one June plum tree and some plant up a him house. Oh my God. Just hold it in your finger, man. Use a finger and hold it. Yeah, and put it. Yeah, like me. Yeah, that's why if yuh hold it in your finger. Yuh hot. No, man, a cold water dem inna, man. Dem nuh see yuh tek up, dem nuh see man tek up fire wid yuh hand. That's why mi ask him. A cold water dem inna, man. Go on, man. Imagine when yuh shit wid this, Derwin. Yeah, give mi a cup. Keep it on. Don't worry about that. Yo, Derwin, don't worry, but the stuff he said last week. Yeah. Master God, mi give him one, he seh stomach a pain him. And sorry, mi a talk. No, mi. And so he seh, "Give mi one two pill," and mi give him two pill. One banana. Then he back, yuh know. So mi deh a work and the man call mi. The man seh, "G, mi deh a shrimp toilet. Mi couldn't even reach the toilet, mi just go, bro." And him whole like, he seh, "Mi a clean up off a the floor." Last night. Mi seh, "Jesus Christ." I want to see me. If mi need somebody to testify fi my freedom, mek I call yuh up. A prison mi guy. Mi seh, no mention this one, yuh know. This one a let go inna fi him, what yuh call it? Pumpkin singing, and I saw the pumpkin come big, yuh know, man. So be careful that buy big pumpkin inna market. Yeah, he seh, "Half a half a tree hold him, yuh know." And I ready, he come wid it, and he couldn't open the door. He have to let it go in the garden. I saw the man walk come in. G, yuh never see seh mi a ring di doorbell. But Roger, mi have two pill fi gi yuh now, 'cause mi gi yuh something di last time, yuh never buss yuh belly, yuh know. Mi seh nothing nah buss him belly, so mi nah go fight him pon dat. That's why yuh want food? Mi left him dumpling deh. Where dumpling deh? Dumpling yuh want? Where it deh? This is a dumpling, no? This is a dumpling. Mi nuh know where dumpling gone. No, no, no. Dumpling in there. Hey, put one piece on it. See deh? No, it deh deh fi mi tek it out fi him. One piece. Although dem hungry, but Shadow, tell mi seh yuh dumpling dem taste good. So, di dumpling dem bossy. Dem thick and ugly, man. Thick like pumpkin. Thick like cow shit. Like cow shit. What yuh argument? Probably I throw this and yuh like a cow shit right now. That look like a wet rat bat. Hey, we never juice, yo. Orange juice in the fridge. Miss Lada, this look like a wet rat bat shit. Yeah. So that's what rat bat shit look. Mi nuh know. Dem a rat bat. Yeah, man, roost, yuh know. Where yuh find glasses? This clean? Over there, sir. Dem a go on the rat bat shit. Yeah, as a kid, dem was rat bat shit. Fi do what? Dem nuh seh a hit di corona. Plant coffee. Plant coffee? And that's why so much corona did down here then, man. Don't have a big machine here. You want dumpling, man? Yeah. One table deh right behind yuh, yuh know, brother. Maurice, come now. Maurice. Yeah. It's alright, mi a Jamaican. This is going outside kitchen. But I make it sound like Jamaica nuh used to nothing good. Mi don't have it. Although mi nuh want nyam from Dougie, yuh know. But Dougie a do things that mi nuh like. It's an orange juice, so it's an orange juice. A natural juice, yuh know. A true juice, a so yuh seh a true juice. Let mi a throw di shrimp. Now di part, well, this is American style pepper shrimp. This is not the Jamaican style. No, don't go laugh out of mi sinking. Where pot cover dem? Where pot cover? Boy, mi a tell yuh. Di shrimp turn up, turn over and roll over. Mi seh di shrimp turn up. Chef, chef, Chef Roger. Taste this here. Di shrimp turn over. Maybe yuh need a little more water, little. Yeah. I can make it cook down more. It a cook down, it a put di butter in it. This is American style, this, yuh know, this is not the Jamaican style, yuh see mi? Yuh see? I sauce that mi taste what I shrimps. What America? What style America have? No, no, no. America have no cultural food. Taste di shrimp. It's all other countries. It's all other countries. There's no American food. A lie yuh a tell. Yuh nah go disrespect di people dem like that. Come out from here, sir. Egg. Tell me what American food. Egg. Egg, hash brown. Egg, hash brown, bacon. Pancake. French toast. Pancake. Oh, yeah, yeah, right, right. And it's pancake. It's not American, yuh know. It's not. It's not American either. That is how Georgia. This is my shrimp. So my shrimp. Every delicious meal in America is from another country. True, which is right. You cannot tell me one dish in America. I like green bean casserole. Is Europe, white, well, that is not in Europe, so it's a native to the white American. Collard greens. Yeah. No, that's collard greens. Is African. African. Yeah. Grits. A black people. African. You coulda call dem, mi can point you to another country. America have nothing, no food. Green bean casserole. Yeah. Let us be clear on it. The only thing food America have a can. Can food. Yeah, because you think about it. French fry come from French. What? French fry, we don't know if French. Where burger come from? 'Cause America have enough burger, you know. Even pasta is not Italian, you know, you know that, right? You know pasta is not Italian, right? Pasta is Chinese, you know that, right? G. Talk to mi after mi done eat a shrimp. Right now. All right, sir. The shrimp that good. What? My dear, disturb mi eating. Oh, God. So mi a blend up di sapote again. If unu know, unu know. Anybody who know what is this sapote, mi tell yuh seh di juice bad. And to all a di ladies dem who their husband is not performing, yuh just get some sapote with some Guinness inna it, and their husband will start perform. Yeah, but this nuh good fi mi then. Because mi a overperform again. So this can't good fi mi. Can't good. How is that? Oh, I know. Oh. I know there's some performance things around here, you know. Yeah, yeah, man, a ball out around here, so. A Junior. I just look at what you, look at what you. Okay. Every time yuh open it, it explode. Yeah, mi need time, you know, I saw mi bowl gonna explode later. I said, it gonna explode. You know what it is? Eh? You know what it is? But I look here, it take right inna it. Look there. No. Yuh hear mi seh di thing explode. Sado? We have something for the manhood here. Manhood. The manhood. Yes. Yes, yes. Turn Chef Ramsay, yes, yes. Yes. I want to know if sapote work quick, I feel shitty. Feel shitty. Come on. I have something for you, Roger. You have something? You have something for me? Good, fire. Mi case and carry come. Come, give him a piece. Yeah, you know. Give him now, Maurice? Yeah. No, no, no. Fix him now. Because no, fix him now. When party hot, that time yuh go run back and forth, back and forth. Music can't play, no food can't play. I run up and down like mad. Exactly. Where yuh put it in? And it really look like he need it, and Dervin too. Mi want it. Dervin, I have something for you, sir. Got dem belly extra large. No, no, no. Hey. No, I don't need no. No? Dervin need to come down. He need, Dervin need to come down. Tomorrow, dem can mount up on it. Okay. Tomorrow, I make chicken wings. Chicken wings. Dervin need to come down. You want more, Dervin? Yeah. Dervin need to come down. Fill out mi cup in there, so. Hey, sapote, mek sure that on crop top. Start feel bloated. Dervin, how much yuh take? Yeah, man. Yuh take so much, Dervin? Heineken and sapote nuh go together, you know. Now yuh hear about the man thing. Yuh think seh only man thing alone it work pon, it work pon toilet, yuh go to toilet too. You think about you, Maurice? I want him know yuh stomach haffi strong fi drink it, 'cause when yuh drink it look like some hot shalala. It look like hot shalala. I should mi and drink it. Sapote, man. Nice, man. Eh? You do have a great taste. I don't know about that. Also, you can pass my food from looking. That one taste better. That one a taste, yeah. That one a taste better, mi taste it. Yeah, man. That one a taste better. That one a thin out. All of the weak man dem. Yeah, that one have small dragon, so it not so bitter. Yeah. I know that one make it bitter. You want name the juice. What? You want name the water, what you use? Tuna. Yeah, tuna water. Tuna no bitter. You need this, you know. Yeah. Tuna no bitter, you know? You need this, 'cause it change the taste, though. It definitely change the taste of it. A taste, mi seh, every taste, you know. That's why mi tell people the jelly water. What dem do? Look at this, man. Ray who? Again? And if I the Shaggy blend sitting there, you know. No blend. Pressure fi mi. Pressure what? No, it goated and it, and it, and it. Debbie gone a church, that's all. No? No, he seh he nah go a church today. No, yuh get him married? No, I know. I know. A who deh pon wash up? Who deh pon wash up? I don't mean, you know. Oh. A Zimba wash now. A Zimba time fi wash. Mi a wash my sister, you know. Dem a get move. Bugle, you know, the representation is always important for the presentation. So big up Barnyard TV. A that yuh fi look pon. A that yuh fi mek yuh eyes dem hook pon. Barnyard TV. Okay.